Guah anai gơmơi yua guă bơñong. Pleh bơñong anai. Blan 5 bơ anai, lơ 2 anai. Ta anai anai bơñong hlăk să anai. Anai. Mơ̆ng guah anai, gơmơi guă anai. Anai, gai anai. Gai kuem anai, gai guă anai anai. Ayŏng adơi. Gai guă anai. Guă bơñong. Anai, ră anai gơmơi guă anai, mơ̆ng guah anai. Blan 5 anai anai. Lơ 2 blan 5 anai ñu hlăk. Să boh lĕ kơ anai. Thŭn hlâo rĭ thŭn ñu phara ƀiă hăng thŭn anai. Thŭn hlâo tih anai blan 2 blan 3 anai să lu abih yơh. Samơ̆ ră anai blan 5 anai să dih. Ơi, pơjruh boh mơda anai. Guă, guă mă dŭm să đôč anai. Hơi, mă bruă hmâo klum đon anai. Hmâo klum đon đa, anai. Mơguah. Yip anai. Mă bruă dơ̆ng čut eng đăm tơ anai. Guă bơñong anai. Hơi. Kiăng ngui TikTok. Ƀơi kơčrôñ tơ kơ. Gơi ñu kơ. Kơ mơguah yơh, mă bruă anai. Anai, ayŏng adơi. Ră anai gơmơi guă bơñong anai mơ̆ng guah anai. Yang hrơi tơ hlăk ƀlĕ tơ. Đây, bŭk băk bơñong jruh đây. Mă pĕ yơh bơñong anai, ră anai să. Anai jing wăn mă mơguah anai. Ƀiă. Giăm glă 4 mông anai glă ngă pĕ sô tơ anai yơh. Sô yơh hmâo đăng video anai. Anai kâo rai pơ hmua kâo kuai ƀing phun kyâo anai, ayŏng adơi. Thŭn anai ñu phara ƀiă hăng thŭn hlâo dih. Ñu pô kyâo ñu ƀu boh anai. Bơnga krô soh anai ayŏng adơi. Anai, phun anai ka guă ôh. Hlăk mơtah anai. Ta anai anai ñu glăk boh tơ̆ng anai. Blan 5 anai. Tháng 5. Pơmă ñu ka anai blan 5 Yuan lĕ anai cuối mùa anai. Samơ̆ ñu glăk hlăk tŭ boh đôč tơ̆ng ka anai. Kâo yua kuai ngui răp phun kyâo anai ngă video đĭ ayŏng adơi. Sui laih pô hmâo đăng video. Anai. Mơak mơ̆n gŏ phŭn kyâo anai ayŏng adơi. Pơyăn phang pơiă anai, dŏ kơ gŏ anai, ñu ui mơak biă. Đây, đây, čroh ia not anai, mơak biă mơ̆n anai. Kuă tañ ă. Tañ hmua ƀañ ƀơ̆ng mă. Hơi, pơiă anai klum đon hơi. Dê, dê, ayŏng adơi. Ka anai anai, hlăk tai, hlăk wai bơñung anai. Blan 5 anai, lơ 2 pơ anai. Biă abih blan 5 anai dŏ. Boh đôč dŏ tai đôč anai. Mơak biă mơ̆n čroh ia anai ayŏng adơi. Anai anai, hiam anai phŭn anai anai. Phŭn čik anai, čik glai anai. Ñu čă treng hăng ia lu lah. Anai jing arăng mơñum anai čik anai anai, tơdah ta hmâo wă pơbleh ayŏng adơi. Yuan iâu soi thŭn, mă tơ ñu hmâo boh anai. Čŏng anai ñu phak mơ̆ pơkrô.